Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Vlogsimut. Ullumikkut inuuinni tunisitsiara angutaatinninngaanniit eqqartussavara Apple Watch Series 3, una Nike Plusitaqarpoq. Oktober 12-ani bestilerpara, taava utaqqisariaqarnikuuvunga, taava 28-ani nassikkamikku 29-ani nunatsinniilerpoq. Taava ullut 15, 14, ja, ullut 15 utaqqivara uani apuunnissaa. Taava massakkut ammartitilerpara. Massakkut imannak isikkoqarpoq. Immaqa ugguuna ataatungaatigut takutikkukku. Imatut suli ammarneqanngilaq, taamaallaat adressianiit piiginnarnikuuara, aamma Bobia adressera nuisasussaassammat, nuisannginnerussammat. Taava qiuutit tigoriarlugit ammartitsiinnassavara. Taava una 42 millimeteriuvoq pisiarisara. Uanga misigisimagama massakkut sililaartorujuusoq, atoruminarneruniassammat uannut. Ammariarami. Ding, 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 ding. Oh my God. Taava nalunaaqutaq imatut isikkoqarpoq. Imaattoq. Taava ammartitsilaariarlugu. Oh my God. Kusanartorujuk. Taava karsitaat iluaniipput. Oplader, iikkamoortoq taavalu nalunaaqutamoortoq. Nalunaaqutamoortoq imannak isikkoqarpoq. Taava ugguuna nusuffissartaqarluni. Manngilaarpara. Taava. Qanormita taava. Taava batterilersuutaana aamma plastikkeerannguaqarpoq. Taavalu una. Una nalinginnaasooq. Taava uuma iluaniippoq. Qanoq ikkutissanersoq. Taavalu ekstramik, una small medium, bassikka mikininngoriasaassappata atoriaanni. Naak nipittartoqanngilaq. Aatsaavissuaq nipittartoqanngitsoq soorlu takull. Taava ikiinnariannguarutsigu. Ikinniaraanni. Taava massakkut iPhone-innut ikkutissavara, iPhone-inik immiussisoq unitseqqaalaartariaqassavara. Imatut nuivoq. Massakkut imatut nuivoq. Ui! Massakkut imatut nuivoq qalleqqullugu. Naammassivoq. Taava massakkut aaqqissuussinnaanngorpara qanoq iliussanerlugu, qanoq atussanerlugu. Taava una allaqqalerpoq: Apple Watch er klar. Tryk på digital crown for at starte. Una kronia tuussavara. Toorpara. Oo, sajuppoq. What? Imatut isikkoqarpoq. Naluara iluamik nuisaarnersoq. Taava massakkut ugguuna aamma aaqqissorsinnaavara mobiilikkut ugguunaannaanngitsoq. Ugguunaannaanngitsoq. Taava imatut isikkoqalerpoq. Toorukku. Taava allaqqavoq Daumas Apple Watch 42 millimeter etui aluminium. Taava nammineq aalajangersinnaavara sorliit atussanerlugit, unaassanersoq, unaassanersoq. Nammineq assut arlaat toqqarsinnaavoq. Unaassanersoq, unaassanersoq. Una misilikkatualaassavara taava. Massakkut nuisitara naak. Minnie Mouse. Immaqaluunniit sorpassuit toqqarsinnaavakka assigiinngitsut. Unaatikkusussinnaavara. Pisut tassakka ullormut aalajangersinnaallugit taava ungasilliartuaartarlutik. Imaattarnerit taava tamaat isigissagaanni soorlu qanormaa. Nalunaaqutaqartaa attorlugu qituttuaraarannguuvoq. Taavalu atorlugu imannak silittorsuunani uaniitsillugu. Taava Night Blues toqqarpara putuaraqarnerummat imaattoq taanna Night Bluesiusariaqanngilaq kisianni soorunami arpattaraanni imaattortaraanni iluaqutaasorujussuuvoq, uanga eqqarsaatinik siunissami arpattalertussaariarama uani tulluartorujorujussuuvoq. Taava massakkut atornissaa qanoq issanersoq Misileralussuara soorunami. Hej Siri. Reagerissanersoq. Siri, hej Siri. Qanormita oqartarpa Siri? Immaqaluunniit. Could you send my boyfriend a text message saying I love you? Siri. Could you send my boyfriend a text message saying I love you? I don't know who your boyfriend is, but we can set that up on your iPhone. It is set up on my iPhone. Could you send my boyfriend? No? I don't know who your boyfriend is. Uffalu boyfriendimik allaqqajuaannartoq ima kontaktinni. Biileraangama Siri atorlugu, oqaraangama arlaannik nasseqqullugu taava imaattartara nassiussisaraluarpoq. Mobiilinnimi taava qanoq akissava. Siri, can you send my boyfriend a text message saying I love you? I don't know who your boyfriend is. Naluaatsi uffalu biilini imaattartarnikuullunga, can you call my boyfriend? I've been dumped by your iPhone. Nå, taanna apeqqutaagaanngikkaluarluni massakkut qallisillugu takutilaassuara ima qanoq isikkoqarnersoq mobiilinni ima immiuteriaruni. Nå. Mamma mia. Sorpassuanngorput. Taava nipilersuut immersinnaavara. Assigiinngitsorpassuit. Immaqaluunniit ugguuna kaavissiinnarsinnaalluni. Hallo. Min skat. Ipassimiokkot sianerfigik. Ja. Ajo. Ja. Bye. Tamaanga killikkallalerpara Ipassimmiumi. Ima ammaaqqaarnera attavissuaq inuutillunga smartwatcheqarpunga. Qanoq issanerpoq ullut tulleriit qanoq ingissanerpara pissanganaq inuuninni qanoq iluaqutaatigissanersoq, qanoq qinngarnaqutaatigissanersoq, qanoq ippiassanersoq neriullunga uannut iluaqutaaginnarumaartoq. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, Ajunnginniarisi, kingusinnerusukkut nalilersorteqqikkusussinnaassagukku, allanniarina soqutigalugu immaqaluunniit massakkut takoreerakku naammaginerlugu. Ajunnginniarisi, takoqqiliivippugut. Bye.